also we ask the head of Malawi delegation, Mega General Jackson
ungarumere nyasireza muramama wachikuya mwisa usikize zuri saka inomara omunaka goti kana kuipenikatendo omunaka kwamuripo kaida moyo wangu wayika kuwabereka kaida moyo wangu akuwabereka akuwabereka wamunanga kwamuripo ere kaida moyo wangu kwakuwabereka kaida moyo wangu wamunanga kwamuripo ere kaida moyo wangu wayika kuwabereka wamunanga kwamuripo ere kaida moyo wangu wayika kuwabereka kaida moyo wangu wayika kuwabereka Bapa menangkap kawan mau ibu ibu. Mereka mereka bangkit bangkit aku buat berdiri. Leswi mi swa mula uswitiro nini ni makhansela kana ma-MP Ini bila kuat tu imba yangu. Dalam komo juara uji majistana baseles. Teki prima. Dai iwo. Orang di basi lai bapu. Andai we. Apa ndi kuada ni chekare. So that more than kuada. Endaga. I like our president. E.G. Mnangagwa, #1. God bless him. God bless him. Not 100 times, but 500 times blessings. Mnangagwa. Thank you very much. Sly Media TV, building bridges.
Wamunaka wadawa dena kanchiwaonaka dala kwasa pamafuti pangu chipambana kawatakura nokuti tikupuwa chikafu orati ungarumere nyasi ezamura mama wachikuyamwisa usikize zvouri saka indofarira wamunaka gwekuti kana kuimba ndingatenda kuti wamunaka kwamuripo zvaida mwoyo wangu waida kuwabereka zvaida mwoyo wangu waida kuwabereka wangu da kuwabereka wamunanga kwamuripo here zvaida mwoyo wangu wakunga kuwabereka zvaida mwoyo wangu wakunga kuwabereka kunga kuwabereka wamunanga kwamuripo here zvaida mwoyo wangu waida kuwabereka wamunanga kwamuripo here zvaida mwoyo wangu waida kuwabereka zvaida mwoyo wangu waida kuwabereka wangu da kuwabereka vamunanga kwamuripo here aiwa sekuru makaipa musi wa 23 sekuru ndezvipi zvamuri kuexpecta imi zvamuri kutarisira musi wa 23 musi wa 23 ndinototi ngakuedze tiende imwe kamberi naye munangawa ndezvipi zvamuda kuzoitirwa imimi nemakansela kana mamps inini ndida kuakirwa imba yangu yakagomoka ndikuara uchiimba chisina basa rese dai iwo wakandibatsira ipapo andaiwe apa ndikuwada nechekare so zaita more than kuwada and I like our president E.D. Mnangagwa #1. God bless God bless him, not 100 times but 500 times blessings Mnangagwa. Maita basi sekuru. Thank you very much.